ХӀинца, масала, хӀинца фарз леладар, хиджаб леладар, и фарз дуй хаьа вайна массарна. ХӀинца и хаа хууш, и шена ца лелош йолу зудчунна, хӀинца шен фарз дуй хууш ца лелош йолу зуда хуьлу, тӀаккха шен фарз дуй хаа ца хууш ца лелош йолу зудчунна. Царна юкъахь царна хир долу разница юй Аллахьан гергахь хӀинца, къа доккха хир долуш, жима хир долуш? Цигахь башхалла хӀун хир ю? И фарз дуй хууш, и фарз доллушехь а тӀе ца духуш ерг иза Ӏеса ю, цхьа а шеко йоцуш. И оцу агӀор хьалаьцча, и фарз дуй хууш ерг йоцург цхьабосса ю и шиъ, къа хилар тӀехь. Цхьайолчу меттехь, амма хӀокхуьнниг цхьадолу хӀума муха ду вай динехь, хууш волу стаг ву, хаа хууш цхьа хӀума деш ву, иза хаа ца хууш динчалла а чӀогӀа вахлуш ду цхьадолу хӀумаш. ТӀаккха кхузахь иштта хила герга ду Аллахьан гергахь, хаа хууш, Аллахь Дала тӀедуха аьллий хууш. И духар бусалбачу ден зударшна духар дуй хууш, шен дегӀан меженаш дӀа а гойтуш, и ша хьарам дуй шена хуушехь а, и лелаш хилар, иза цуьнан къа доккхох хила герга ду Аллахьан гергахь, и духар дезий ца хууш, юкъа цхьамма ала ма аьллехь цецъяьлла, иштта лело дезаш дарий шена ца хиира аьлла йолчунна а, масалан. И ца хууш ерг юй, цунна а хӀокхунна а юкъахь кхин цхьа башхалла хӀун хила герга ду? ХӀара хууш ерг и фарз дуй хилар, фарз хилар къобалдеш, мукъалло деш ю иза, амма цо ца леладо, Ӏеса ю иза. Иза Ӏеса ю. Амма и духар лелош йоцчу инкарло цунна йой, цхьа а фарз дац, цхьа а хӀума дац, Ӏарбоша шайн ирча болу де лелош духар ду я кхидерг ду аьлла, цо оцу духаран инкарло еш, и зуда шен дегӀ дӀахьулдаларан цо инкарло яхь, цунна керстал хир ду тӀаккха. И башхалла хир ю кху цаьршинна юкъахь.